Kenapa rajin berkebun sekarang? Masa nggak tahu sih? Berkebun ini adalah terapi kesehatan jiwa alami. Orang yang suka berkebun biasanya lebih sabar dan pantang menyerah dalam menghadapi masalah karena sudah terbiasa gagal saat menumbuhkan tanaman. Berkebun ini jadi terapi yang efektif untuk mengurangi gejala depresi, kecemasan, bipolar, bahkan skizofrenia. Karena dengan berkebun, kita hanya fokus dengan tanaman. Mereka nggak berisik dan nggak pernah menghakimi diri kita pribadi sebagai manusia. Sehingga, bagus untuk menjaga kewarasan